Kab mob 2019 tseem nrug deb ntawm peb tsis tau mus kiag li. Yog li ntawd nyob rau niaj hnub tam sim no kuj tseem tab tom sam sim nthuav tus kab mob no nyob rau hauv peb teb chaws Laus, tsis hais nyob qab teb qaum teb, nyob sab nruab nrab teb los kuj tseem muaj mob thiab muaj ntau zuj zus tuaj mus, tsis hais poj niam txiv neej los kuj tuaj yeem kis tau tus kab mob no yog tias nej tsis pab tib npab raws li cov maj tab kas uas tsoom tub ua hauj lwm lawv tau saib xyuas txog tus kab mob thiab cov phej mom no lawv tau hais tseg. Dhau ntawd lawm, hais txog kam mus xav tshuaj nws kuj tseem ceeb heev, vim rau qhov tias yog nej tau xav cov tshuaj poob kas no lawm kuj tuaj yeem ua rau yus tsis muaj tus kab mob los yog thaum yus kis tau tus mob no kuj ua rau yus mob tsis loj npaum li cov uas tsis tau xav. Thiab tsis tag li ntawd kuj tuaj yeem ua rau yus tsis muaj kev phom sij mus txog lub neej txoj sia tau. Dhau ntawd lawm, lawv thiaj li tau nqua hu rau ib tsoom niam txiv pej xeem sawv daws, tsis hais haiv neeg twg, tsis hais uas hom neeg twg, tus hlob tus yau, poj niam txiv neej, yuav tsum tau thooj siab koom ntsws coj me tub me nyuam, coj niam pog txiv yawg, coj xeeb leej xeeb ntxwv coj mus xav tshuaj. Yog li ntawd tus uas tseem tsis tau txais cov tshuaj vaccine no, yeej meem mus xav tshuaj nyob rau txhua txhua thaj chaw uas ntawm nom tswv lawv tau teeb tseg hauv thoob peb teb chaws Laus, txhawm rau qhov tiv thaiv tus kab mob no kom tsis txhob muaj thiab kom nws tsuas muaj tag zuj zus raws li tsoom fwv lawv tau hais thiab vim lawv txhawj hlob txhawj yau los ntawm tsoom fwv.